Bwrwng bwrwng nini khwnai biyang thanai o mwnai. Sawi kwlangdi nini khukbai hamjakma ridi nini khukbai. Yakung gugura kanwi. Khe tabuk chwng nini je puila rwchapmung, Burum Burum Nini Khwnai. Abo bahai khe create khaikha, amo kisa chwng sai khna. School life. Bwrwng bwrwng wngo kaisa chini khwnai rok bo. Mane amo bwrwng bwrwng bisingo abo emon khe naithogwi bo tongo ta. Amai khoroksa chini school o khoroksa school o thangphuru ang khoroksa bwrwi aswk khwnai naithok naithok khaiwi abo tamo hwnai bo school bwkhang thang tongo abono nugwi ani khao composition ta. Acha. Tamo khe sini bini o khwnai naithok mano. Amo hai khe a khwnai naithok mano tei yakono kwlwk kha ta. Uansukmani chengkha. Swinani bagwi belai kheno aswk kwlaiya. Phano chwng to tabuk a jorao tei kisa modern wngkha bwla. Hwnkhe chwng bo chini je okra chakra rwchapnai Tripura haste ni tak chini borom gwnang Sir Bimal song. Bo to o hayungno yakar thangjak kha. Borokno nugwi swrwngjajago ta kosong bo. Swinani to aswk ang sak sak bo aswk expert ya. Tubo chengjajago kisa misa chatwi chaya tei khai. Omo hai khai no ang bo aborokno aswk ya kwnwi swinani chengjajak kha omo hai. Kokthai rok hai khe add wngkha. Erpore hwnkhe recording rok khainani chengbai kha omo hai. Acha, abo to compose release abo nini bebak. Bo bisio khaijakmani abo? Abo 2007 recording khai, 2007. Video hwnkhe aphuru chini belai kheno chini okra BK Tripura hinwi chwng short form o, belai khe malaima kwdwk chini bwtani bisingo friend circle. Abo da Abhishek no contact khaikha, aphuru da Abhishek no chwng video o abo include khaikha ta. Obo yang chini o Longtrai Valley amchaio no shoot nakha, koyekta West o bo nakha. Baluk kha baksa baksa bo thang kha history belai no kwcham. Amo hai rok ta. Atike recording rok khaijak kha video ni. Erpore abo CD cholio, CD cassette. Ika tei rok CD rok phallaijagwi chwng aphuru rwchapmungno hamjakma ba hai khe business rok khlaijago ta kho. Omo hai khe no twrwk twrwk teibo koyekta bo khaijak kha tongo. Omo hai a project o chini chwng khoroktham rwchapnai tei khoroktham chini female singer bo tongo baisong borok bai. Omo hai khe chwng twrwk twrwk chini project rok hai khe chwng pailaijak kha. Omo hai khe tei chini producer tongo Plenji Daslo. Acha, acha. Chwngno aphuru salary bo ri tongo bo. Okay. Per month. Chini samung amchai Plenji Daslo. Belai kheno bono uncle ringo. Belai kheno rwchapmungno belai khe chajago tei belai khe chwngno twi tulkha. A jorao.